indoda yetshomi yakho. Andakodlame guys. Man, why nje? Hayi kutheni ujongana nendoda yetshomi yakho? Bani Ayinabisi. andijolele nendoda yetshomi yam? Kubani tshomi yam? Sivile kaloku kodwa Sivile Andinatshomi tshomi, ayotshomi yam. hayi Ndayisazitshomi. hayi mfazi. hayi mfazi Hayi bo, ntoni? Hayi bo. uyanyani le Umfana nguye. Ndimkhangele wandifumana apha kuTikTok. Yebo. Hayi wena indaba bafazi indaba. Ndiyathanda indaba papa yini? Xa besithi ayizangodlame. singama Hayi guys, andizangodlame cha. Yebo overseas niyaphi Lebu. ngevisa Lebu. niyaphi ngevisa. niyaphi ke visa niya overseas niyaphi uyohlala kwale nto ufune nevisa Hayi bo, intoni guys? Hayi papa yini? hayi This mntase is very exciting. awunazo hey zimnandi kaloku udaba zethu ulwimi lwenu lumnandi lephu lumnandi Guys, I need to pack my kuthiwa apha job. ezantsi ungamithi Hayi, soze Tom, soze imithisi. Ndandixela mos uba sanomitha Jolani, nimithela nini? Hayi mfazi ndini. Ndandithe Jolani sanomitha, nditheni nje? Yewethu Lebo ubulive ngoku uthetha nomfana wakho. I was on live, ngena ku-live wami, babes. ubutheni uzibe live hayi kodwa lebu Ungena ku-live. Hayi wena. mesi wena ubuthi uzibe live wena ungamyuthi ke kanye wenze loo nto umntu asive Ndimyuthela ntoni, babes? Ndimyuthela ntoni, guys? Kuvuleleke ile ntuku i-platform kumntu wonke bethuna. Nobani Kodwa ke, ungena Lebo- ku-live wami, une-right ungena ku-live wami. Lebo uyayiqonda kaloku izawuthethisa le ndaba. Ithethisa ntoni bethunana? Yindoda kabani naleyaphi? Kodwa lo mfana usingle. Habo Ithethisa njani? Ndimaze single mna, ndimaze single Tom. usingle lo mfana wena anetha uhlukene lo mntana. bekaloku Mna ndimaze single Tom, andiyazi ke. Lebo is very nice. mesi Awuyini. That's what happens xa unyathela inyoka emsileni, babes. Bye-bye.